Püsti pandi, Mait Toom mitmel puhul tõrjetega meeskonna päästis. Nüüd aga Flora siis jätkab või alustab teist poolega seal, kus esimese lõpus poolele jäädi. Markus Soomets vastase karistel lähistel palli valdamas. Poom. Madal pehme tõste vasakusse äärde Kallastele. Kuusk. Kallaste. Taas Kuusk ja alla poole Pürgile. Kuusk vahetab äärt. Vassiljev. Luka. Zenjov. Vassiljev. Soomets. Pürk, Kuusk, Kallaste, Soomets, Ojamaa, Poom, Ojamaa, Alliku jätab Vassiljevile hiilgavalt ning Konstantin Vassiljev lööb 3-0. Suurepärane rünnak FC Floralt, suurepärane lõplahendus Konstantin Vassiljevilt ning ka Rauno Alliku hiilgav jätmine selja taha, et ta lubas selle palli endalt jalalt läbi ning sellega Vassiljev üks-üks olukorda mängis. Hulganisti hiilgavaid lükkeid järjest FC Floralt, kaunis pikk rünnak, ilus söödumäng ning tulemuseks 3-0 värav.